Qhov plaub, nej ib tsoom phooj ywg nej puas khaws ntsib li kuv thiab? Khwv npam npaj ob hnub ntawm ib kuv tau mus ntsib ib qho teeb meem uas ua rau kuv npam what the fuck นี่มันอะไรกัน อะไรแบบนี้นะครับ. Ua ntej uas kuv yuav mus hais txog los yog mus tham txog qhov teeb meem ntawm no, kuv yuav thov hais me ntsis, yog hais tias nej yog vais luj, nej yeej yuav nkag siab lawm hais tias peb cov vais luj xyoo 2024 tam sim no peb nyiam tseg xoom plaub hau zoo li cas seb mas. Kuv nyo tua yam tshej xoom uas peb muab hu hais tias xoom tim mias, thiab ib xoom ntxiv uas yog xoom slick back uas yog xoom uas peb nyiam txiav tshaj plaws nyob rau xyoo 2021 los yog xyoo 2019 tej no. Khwv hnub uas kuv mus yuav npav niam kuv xoom plaub hau hnub ntawd nws yog xoom tim mias. Au ceev ceev lub niag nws kuj tsis yog xoom tim mias los tiam sis nws yog xoom slick back. Tab sis kuv txiav kuv cov plaub hau qhab laj xum thaum lub 5 hlis ntuj, ho qhov kuv ntsib teeb meem nws twb yog lub 8 hli ntuj twb yuav mus rau lub 9 hli ntuj lawm. Npam npaj nws twb dhau los tau plaub lub hlis lawm na yom, nej puas paub? Plaub lub hlis lawm ces kuv cov plaub hau nws thiaj li ntev npam, tsis pom qab hais li. Peb mus nkag liab tau. Khwv hnub ntawd niam kuv nyaa mus yuav npav, kuv haj tseem npuav rawv ib tug los yeeb thiab, thiab tsis tas li ntawd kuv tseem yog hom niag neeg uas lawv hais lus Thaib hais tias khoom coij no na yom. Thaum kuv mus txog ntua rau tim kev tsheb, ua li cas hnub ntawd es nws yuav yog kuv hnub xais ua luaj li thiab. Niaj txhiab pua zaus thaum kuv plaub hau luv mas kuv yeej tsis khem ntsib peb niag hlob no los kiag li na. Tiam sis thaum plaub hau ntev kiag mas ywg, ib hnub no xyov nws ntsib nws pes tsawg zaus li lawm. Ces kuv txawm nyaa mus sab xis ho peb niag hlob los sab laug los. Xyov yog peb niag hlob twb pom kuv thaum twg lawm los tsis paub kiag li thiab, tiam sis kuv ces yeej tsis pom peb niag hlob los li. Thaum uas kuv tab tom rau rau siab dum npu lim ntawd xwb, ua li cas tos nco hnov ib lub suab hu kiag hais tias, Tub zoo, tsis lub ntsej muag yeej paub tias tub koj quav tshuaj, tus neeg yuav yuav tsis raug thiab plhu tsis liab. He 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 he, tsis yog li koj xav. Txawm hais tias peb tus hlob tsis hais los kuv ntsia peb tus hlob lub ntsej muag xwb, kuv yeej paub lawm hais tias peb tus hlob lub siab nws xav li cas. Peb tus hlob lub siab ces nws yuav tsum xav kiag li no xwb tiag. Rau sab khau poob, ncig rawv tom tej hav qhov tsov li no ces tsis tso siab, tus koj ces kawg xav lub liaj.